Anjir. Wow. Kita akan berpisah di Anyer, Pasar Anyer. Untuk area Serang kita lewat Tak-Takan. Ya, lewat Tak-Takan. Terus yang untuk Cilegon dan Merak itu lurus. Nanti kita akan berpisah di Pasar Anyer itu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bareng gua Ananda RH di channel Abang JTX. Oke cuy, jadi pagi ini, pagi menjelang siang, gua sedang berada di kawasan Carita, Pandeglang, Banten. Ini kita habis acara anniversary Tim Belu. Dan kita sekarang prepare mau pulang guys. Dan ini motor udah kotor banget karena semalam hujan ya. Dan di sini banyak moge guys. Oh anjir, ada Jet 800 di depan gua. Oh di sana ada Ducati Jet 900 dan JTX 10R. Ada JTX 25 juga, Bandit. Dan ini dia hasil perform kita bareng korban ABG. Gimana bos? Gas. Oke. Mantap. Oke. Kita prepare pulang. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Kita lagi panasin motor dulu guys. Karena ini motor semalam habis kehujanan ya. Dan harus dipanasin dulu. Nah, di sana juga ada GSX 1000. Anjay, pokoknya pecah banget hari ini. Lumayan lama manasin motor ya, karena supaya enak digasnya. Ini paling enak di bawah nih, Jet 800 sama Jet 900. Nggak capek cuy. Kalau kayak sport firing begini lumayan juga. Ya oke, kita mau berangkat ya. Anjir, seri cuy geberan JTX 10. Gila, rame moge cuy. Anjir basah cok. Ini ketua Tim Belu JTX hijau guys. Dan kita kali ini mau anjir iseng banget. Kita kali ini mau lewat Pandeglang guys ya, bersama rombongan Pandeglang. Oke. Nah, ya. Ayo. Oke cuy, kita kali ini lewatin pegunungan lagi guys. Kali ini bersama JTX 6R Misa guys ya. Kita lewatin Pandeglang. Ini dua motor aja bikin berisik banget ini guys.
apa JTX 6 baru gas aja udah 100 km guys. Pila-pila cerita ya. Gila ini berisik. Oke guys, mungkin gue videonya kali kita skip dulu ya, nanti kita lanjut lagi. Oke guys, kita lagi rest dulu dan ini, aduh, korban ABG kena motornya guys. Bom bensin yang di depan yang bagus itu, kita istirahat di situ. Oke sih, kita lanjut lagi karena ada sedikit ya trouble, tapi udah aman guys. Aduh, tekan guys.
bocil-bocil auto pada ngejar-ngejar cuy. Biar di depan pos polisi. Ya kita naik gunung guys, itu Gunung Pulau Sari ya. Anjay. Anjir, ini tanjakan rasanya kecil cuman tinggi banget ini, gila. Gua kira tanjakannya landai ya, ternyata curam banget sih. Ini menggema sekali di sini ya. Anjir. Lumayan juga guys. Ini bagus banget sih pemandangan di depan gua, Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah, ini bagus banget sih gunungnya. Ini depan gua adalah Gunung Pulau Sari guys. Jalannya enak banget ini. Ya Allah. Aduh, tiba-tiba mobil masuk guys. Anjir, dia naik 6 geber-geber terus deh.
auto nengok cuy. Anjir, lagi mau kemana ini mobilnya? Ya, kita rest dulu guys di pom bensin ya. Wah, ini rame banget sih. Oke, kita rest dulu. Capek. Apa? Lumayan. Apa? Istirahat dulu. Iya. Deketan apa?